filmi Eduard Wiiraltist ja tundes, et ma pean jadvustama neid inimesi, kes enam kaua ei kesta, aga kes teda mäletavad, sattusin ma Velisele ja sain kokku seal Jaan Limbergiga, kes oli siis 1905. aasta sündmustest osa võtnud ja oma silmadega pealt näinud, kuidas legendaarne Bernard Rives oli reel püsti tõusnud ja öelnud, et vigala meid, mina olen teid surma. Kuigi mind surma pole mõistetud. Parem mõistke mind surma, aga mina ennast peksta ei lase. Ma olen vaba Eesti mees. Sest ülesse hüüab nüüd vabaduse tüü. Tund tulnud, kus tasuda vaja, kus kutsub meid võitluse kaaja. Tila. 1905. aastal alguse saanud rahvarahutused Eestis ja kogu Vene tsaaririigis on leidnud kajastamist Tammsaare Tõe ja õiguse kolmandas osas ja sel ainetel valminud lavaseadeis. Aino Kallase novellis Bernard Rives, Tuglase ja Aitsami mälestustes ja veel mõnes teoses. Need möödunud sajandi alguse aastad, mida võiks hinnata kui Eesti rahva teist ärkamisaega, on osutunud inspiratsiooniallikaks üsna vähestele loojatele. No, oktoobri revolutsioon ja bolševike võit seal. Noh, muidugi pürrase võit, nagu me teame, eks ole, aga miljonit inimeste kannatused sellega seoses ja kõik see võimsalt kustutas ära mälust 1905. aasta. Ei sellest aga olitud, vaid öeldi temale, kes riigi alt ju seksinud, saab surma läbi trahvitud, end selleks valmista. See materjal taskus tasab, see hakkas mõte kerima, et Bernard Rivesest, ehk tegelikult Bernard Laipmanist siis film teha. Ajaks, mil valmib Mark Soosaare Jõulud Vigalas, on juba täispikkade mängufilmidega debüteerinud noored filmilavastajad Olav Neuland ja Peeter Urbla. Peeter Simm väntab parajasti ideaalmaastiku ja Helle Karis nukitsa meest. Tallinn filmis toodeti ainult 3 mängufilmi aastas. Nendest üks pidi olema üldpoliitiline, üks pidi olema siis kas lastele või siis muusikafilm ja üks võis olla ja vahel ka lause pidi üks Eesti kirjandusklassika ekraniseering. See oli nagu Moskva poolt ette antud ja nii see ka läks. Ja kuna minu film oli üldpoliitiline ja üldideoloogiline, siis ma olen täiesti kindel, et oli inimesi, kes oleks tahtnud veel ühe filmi Viktor Kingisepast teha või kes teab kellest. Kõigepealt hoolitsesid mõned väga sõbralikud jutumärkides kolleegid selle eest, et mitte seda mängufilmi anda mulle teha, aga et las ta teeb siis mingi 10 minutit ja põrub sellega läbi. Siis pole mõtet tema peale ühte 3 iga-aastasest Tallinn filmist raisata ja võibolla saab siis endale selle hoopis. Noh, aga ei kukkunud. Mark Soosaarel on esimene stsenaariumi variant valmis 1977. Filmi tootmine algab 2 aastat hiljem, just pärast autori 33. sünnipäeva. Maailm tuleb siiski uuesti valada. Vana on ebaõnnestunud, täis mõrasid. See ei helise, vaid pariseb kui lõhkine kell, kirjutas Tuglas. 1905. aasta sündmus elustab Mark Soosaar. Mängufilmis õpetaja teevad näitlejate kõrval kaasa Eesti kunsti- ja kultuuritegelased ning rahvas Läänemaalt. Näiteks me tegime mõisa rüüstamise suure episoodi siis ka õpetajad, millest osa läks üle jõuludesse Vigalas. Algul ta küll ütles, et ta ei kasuta esimese selle tüüdfilmi materjale, aga kus ta pääseb. Samal ajal on mul hea meel, et see tuli teha sellepärast, et seal mängis Jüri Arrak Bernard Laipmanit. Mark Soosaar määratleb oma kinolavastuse žanri kui film ballaadi. See on autori vaba tõlgendus Läänemaal 1905. aastal aset leinud sündmustest ja nende kohta säilinud mälestustest. Vigala koolimehe Bernard Laipmani osasse proovitakse lisaks maalikunstnik Jüri Arrakule luuletaja Peep Ilmetit, kelle Tallinn filmi kunstinõukogu ka rolli kinnitab.
alustasime isegi võtteid ja olime võtteplatsil juba olemas. Ja valitud osatäitja oli väga sobiv ja väga tore, aga kuna seda teksti oli siiski palju ja mingit ikkagi Mark Kärsitu ka ja kogemused puudusid näitlega töötamisel ka sellisel moel, et kuidagi selgus, et peaosa ikkagi ei vea välja. Ja siis impulsiivne, nagu Mark oli, lähme Tartusse, otsime uue peaosalise. Palju asju on intuitiivsed, mida on väga raske sõnadesse panna, aga ma tundsin, et Evald on õige mees. Kui tuled äkki alla sööma, külmetad end teinde sulle ära, kes siit pärast tohtetab? Tule sina täna üles. Tule siia. Ma räägin sulle ka ilmuse tunne nägusid, ma nägin. Pärast ma olla ei saanud Soosarega niisugust klappi, kui me saime Neulandiga. Me arutasime ju tekstid täpselt läbi, mis me järgmine päev teeme, kõik kuni liikumisena ja nii edasi. Aga Soosarega ei saanud seda üldse arutada, ta ei tahtnudki seda arutada. Ja kui ma näiteks elasin kõrval talus, läksin Soosaari juurde õhtul küll, et räägime omsed plaanid läbi, eks ole, siis Soosaar pakkus mulle piparmendi teed, ütles, et tooma lammastele einu naabri talusti. Mark ja mõnikord temaga jänni, sest ka kõige lihtsamas mingis läbi minekus või vaatamises Evald alati küsis Margit, aga mis suhe selles on? Mis suhtega ma pean seda mängima? Ma mäletan, et Mark ütles, et ole lihtsalt. Kuivõrd tal endal oli eelmine päev asjad selgelt, kuivõrd tal endal kujunes võtteplatsil see asi välja, seda on minul väga raske öelda. Aga ma tean näitlejal, ta kerge ei olnud temaga koostööd. Näitlejad ju taipasid. Nad said kohe aru, kes on Mark. Et ta ei ole mingisugune panso ja mingisugune inimhingide sissepuge ja nii edasi, nii edasi. Nad tulid temale appi kohe. Nad hakkasid ise pakkuma asju. Mark siis pidi valiku tegema kas nii või naa ka võtteplatsil. Ja see oli fantastiline. Evald ja Kersti oma vahel tegid väga palju proove. Et nad on mõlemad targad näitlejad. Nad tegid need seeni proovid oma vahel läbi. Ja küllap nad leidsid nendes oma vahelistes proovides, leidsid selle õige tunnetuse. Igala rahvas ei hooli enam sinu õpetusest. Mehed läksid ikka oma pead mõisa. Sõida. Kõige raskemad ajad on käes. Raskemad ajad. Sõida. Hää küll ma sõidan. Mark võtab muidugi Evaldi nagu ta on ja hakkab seda psühholoogilist liini nimelt Evaldile kohaldama. Ja sealt siis ka Aadu Indi ja kõikide muute kriitikute väga tõsised torined, et rahva tribuunist on tehtud mingi jobukak, kes istub mõtlev ja kahtlev. Nõukogude filmide peategelasi nimetatakse kangelasteks, vene keeles Giroi. Evald Aavik Bernhard Laitmannina ei anna kuidagi revolutsioonilise kangelase sangari mõõtu välja. Ta ei olnud ju niisugune vabadusvõitleja, see Bernhard Laitmann. Temas on kaks omadust. Esiteks tugev kahtleja, aga kahtleja on see, kes on arukas, kes kahtleb erinevate alternatiivide vahel, kas minna ära välismaale põgeneda, päästa ennast ja oma perekond või siiski oferdada ennast. Ja teine pool see, et kui ikka sirgu ajab, siis ikka küll väga tugevasti seisab püsti. Minu otsus on valmis. Mis otsus? Pärnat, ära siin oma kangust näita. Ja eks ma ise punnitasin ka. Ma tahtsin ikka olla rohkem ikka niisugune rindees mees. Hää küll, et ta lõpus otsustab, eks ole, ta valib surma. Valib surma, ma lähen. Ma ei lase ennast peksta, ma lähen surma. Aga kogu see eelnev tegevus, see ei istunud ju meie funksionaalidele. Et su kangelane ei tohi algusest peale hakata resultaati mängima, vaid ta peab selle resultaatini jõudma. On minu meest lavastajatöö juures lausa aabitsa tõde. Olen vaba Eesti mees ja peksta.
ennast edasi . Edasi . Elukutseliste näitlejate kõrval kutsub Mark Soosaar oma filmi mitu literaati , tõlkija Mati Vaga , muuseumijuhi Omar Volmeri , geograafi Heno Sarve ja teisigi tuntud inimesi . ma palun teid , loobuge oma aruta otsusest . Kaplinski Bushi rollis seal keldris , minu arust see on väga vahva . jäädes Kaplinskiks , on ta samal ajal Bush . kuule , kõik need inimesed , mina kaasa arvatud , olime ju täielikud amatöörid , siis võib-olla ka see andis kokkuvõttes tunda , et me kippusime rohkem nägema , et mida see Kaalep teeb või mida see Priimägi või Kaplinski teeb , selle asemel , et kaasa minna filmi enda vooluga . mis su nimi on ? vaata , sa hakkad kohe nagu politsei uurija pihta , et mis su nimi on . Päts on nimi . Petka siin pabistab kogenud režissöörina kaamerast , läks nii kramp , et päris paha oli vaadata . Urbla on tükk maad vabam . mis sinu nimi on ? Teemant . mis asi see on ? kõva kivi. Põhjus, miks Mark Soosaar minu valis, oli kaunis proosaline. Nimelt Johan Viiding ütles ära mingil põhjusel sellest rollist. Ja siis oligi minu sinna sisseminek oli nagu võitlus Johan Viidingu varjuga. Tema oli ju väga tugeva kiirgusega näitleja ja tekitas teatava konkreetse ettekujutuse, milline see Baron von Üks küll peaks välja nägema. Minu ülesanne esialgu oli õigustada seda asendust seal. Jõudu! Tere! Tulid ikkagi. No tere! Sisemine hoiak oli küll selline, noh, kõndimine, nagu Dante ütleb, pimedas jääl, et ei tea, kas järgmine samm kannab, aga näevad kandis, jah. Mina olen ka Vigalas sündinud. Viktor Balašov mängis meie filmis kindral Bezobrazovit ja töötas tollal siis kesktelevisiooni diktorina. Et kohta otsuse loeb ette sama mees, Viktor Balašov, kes õhtul kell 9 vreemjat alustas sõnadega Timeni kommunistiskõi partijat Gentseka Leonidili Tšabrežneva prikaaseva ju midagi taolist, eks ole. Ta ju vene keeles ütleb, et Imenem императора всея Руси объявляется приговор. Ja sama hääletooniga, sama süütu silmapaariga ja ainult rumal inimene ei saanud aru, et tegemist on väga tõsise kunstilise paraleeliga. Filmitegijate paraad. Jõulud Vigalas võttegrupp korraldab töörahva pühal 1. mail rongkäigu, milles osalevad ka tsaari armee karistussalklasi kehastanud Nõukogude armee ajateenijad. Oma esimese ja seni viimase pika mängufilmi loomise metoodikaga valmistab Mark Soosaar üllatusi nii hästi suurte kogemustega tegijatele kui ka filmimaailma uustulnukatele. See, kuidas meie grupp töötas, oli täiesti ebatraditsiooniline, et režissöör hoiab ise kaamerat, kohati muutub kaamera subjektiivseks. Et väga kindlad lukkulöödusstsenaariumid ees üldse ei ole. Eelmisel õhtul kirjutab või eelmisel öösel kirjutab lavastaja teatud tekstilõike ja eks grupil oli raske töötada. Ma ei julge päriselt täpselt öelda, kui palju sellest algsest stsenaariumist Varkini pidas. Ma arvan, et ta käis sellega üsna vabalt ringi ja selle samas koha peale improviseeris. Teatud tõetunnetus oli tal, et ei, see ei lähe mitte ja igal juhul tekis usaldus küll. Ja selline, noh, kogu see õhkond oli hästi selline loominguline. Filmi tehes käib üks igavene jokutamine. Tuleb aga oodata, et mingisugune tehniline asi ära parandatakse ja et valgus tuleks ja et lumi ära sulaks ja mis kõik asjad on tarvis seal oodata. Siis on väga tähtis, mis inimestega sa seal koos oled. Need olid minu meelest olid rikkad inimesed ja sõltumata sellest, kas me laseme vaatajal oma mänguga nüüd, laseme vaatajal igavuse kätte ära surra. Meie ei tundnud seal mingisugust ohtu, et me võtteplatsil oleksime pidanud igavuse surma.
mõtte päev nägi nii välja, et kui me olime päeval mingi keerulise asjaga maha saanud, siis me kogunesime Margi juurde Mihkli Jaani kööki, tema talu kööki, kus me tegelikult ka filmisime Laipmani kodu. Kõik näitled koos ja siis tegelikult sündis järgmine päev alles. Tähendab, et Margil oli loomulikult üldskeem oli loomulikult olemas, sest muidu oleks saanud ju võtta päeva üles ehitada. Ja näitled siis seal suu pärastasid selle, mis siis Mark oli välja mõelnud. Mark küpsetas siis käigu pealt pannkooke meile kõigile, kus just oli väsinud, nii et oli näost hall juba. No, mees on senarist, režissör, operaator ühes isikus, plus veel tegelikult platsiadministraator, koduväi seal talus ja nii edasi. Ma mäletan, et seal, kui seda Laipmani ära viidi, siis lapsed jooksid mööda lund järele. Ja ma mõtlesin, et taevakene, et pisiksed lapsed kahekesi tüdrukud jooksid üks Margi enda tütar ja palja jalu. Tal oli väga oluline, et lapsed palja jalu seal lumeid palja jooksid. Jooksuga tuppa! Soontagana kandis filmisime ka siis nende talude põlema panemist. See oli sünge asi. Ma hakkasin siis meelte tuletama, et Eesti filmis, kui panda maja põlema, ei ole üldse õige Eesti film. Et see oli kas seitsmes film või midagi, kus Eestis meega. Ja siis, kui asi põlema on läinud, Mark kõppab oma kaameraga, kas ta oli kraana pealt või vankri pealt, hüppab alle ja väänab jala välja. Peaoperaator ja majad põlevad. Või ta see käi absoluutselt. Ja siis lõppes siis sellega, et me saani peal vedasime teda siis võtteplatsile, sest majad ju põlevad, neid ei saa ju kustutada ära. Vennad vere ja varamed riisund selle jäänune tiimuga tõug. Kuidas te seda meest hüüate, kes siin selles majas elab? Ära vini! Mängufilmiga rööbiti väntab Mark Soosaar dokumentaalfilmi Härra Vene maailm. Portretteeritav on üks jõulude episoodilis osatäitjaid, kunstikollektsionäär Leonhard Vene. No, siin on lille, kas te siis ei vaheta, missugused roosid siin suve lõitsusid ja nüüd te tallate kõik need ära. Aadu Int süüdistab kõikides surmapattudes, et Eesti kangele on deheroiseeritud ja on muudetud uus deheroiseeritud legend ja et Mark on üldse üks mahalaskmist vääriv filmimees ja nii edasi. No siin ta paneb teise määrmus loomulikult. Mina käsitan seda filmi kui ühte võimalust, et miks mitte? Ta oli nii oma, et ta nähtus, et ta polnud ju tüüpiline mängufilm ja et mul on tunne, et tagant järele on seda filmi hakatud rohkem hindama. Jõulud Vigalas tuleb ekraanile 75 aastat pärast filmis kujutatud sündmusi. Jaanuaris 1981. Kriitika käib seinas seina. Asjalikust analüüsist tigeda maha tampimiseni. Mõni arvustaja ärkab veel paar aastat pärast filmi esilinastust. Pealkiri Jõulud Vigalas. Ma olen tunnista, kui Arvo Valton Tallinn filmi pikas montaažis tõi selle pealkirja. Ja väga põnev oli oodata, et kas kõrged ülemused kiidavad heaks. Nõukogude ajal siiski filmi pealkirjas sõna Jõulud, aga läbi läks. Tunnistajad tuudiga, kes tunnistasivad, me tunnistame vandega, et Laikmannil ma süütan. Ta pole mõisas kõin, ta pole mõisas kõin. Ei sellest aga oolitud, vaid öeldi temale, kes riigiast ju seksinud, saab surmale pidrahvitud, en selleks valmistada.